11'den beri dersimiz boş. Yani hoca zaten 11'de bizi erken bırakmıştı. Ondan sonrasında 2 derstir. Yani 4 derstir. Dersimiz boş. Şu an ders çalışacağım ama odamı toplayacağım. Hemen odamı toplayıp ders çalışacağım. Çünkü hiç hoşuma gitmiyor görüntü. Bir de yüzüme krem süreceğim.
yüzden öyle bir video, yine bu tarz bir video gelebilir ama daha uzun gelmesini umuyorum. Bakacağız nasıl bir video geleceğini. Şu an bu videoyu editleyeceğim. Masamın burada olması çok hoşuma gitti. Yani daha çok hoşuma gitti. Eski. Önceden bu duvardaydı. Şu an bu duvarda. Ya aslında çok bir şey fark etmedi. Video editleyeceğim. Onun dışında yapacak pek bir şeyim yok. Aslında kitap okumak istiyordum ama video editlemeye karar verince bu fikir de şey oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben kısa videoları beğenmiyorum. Ben kendi çektiğim videolar hiç beğenmiyorum hem de. Geçen videomu da hiç beğenmemiştim. Çünkü o da kısa olmuştu. Daha uzun video çekmek istiyorum. Ama mesela editlerken videoyu bir şekilde kırpıyorum. Yani hoşuma gitmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an görüşmek üzere. Pazar gününe kadar. Umarım pazar günü video atabilirim. Görüşmek üzere.